Hi everyone, I'm Doctor Moamong and once again welcome back to my YouTube channel. Ami khan logote aji liver problem ekta laga kobole mon ase, kuntu ke hepatitis koi. Ketia moikhan hepa kobo, etu tu ase liver, aro itis tu ase inflammation. To hepatitis means inflammation of the liver. Moikhan laga gao te saile to internal organ te liver tu largest organ ekta ase na. Aro etu liver para moikhan laga body te alag alag function kuri de. To first of all, moikhan liver tu kot te thake, kuntu laga side te thake moikhan laga body te koile tu, moikhan saile towards our right side, upper quadrant na, olop upor phale right side te locate kurina ase liver tu. Etu para alag alag function kuri de, like digestion nishina, moikhan ki khai etu bhat khan etu kha lua digestion te liver para help kuri, aro glycogen nishina storage te help kuri, bile khan etu liver para produce kura tu jai kena etu gallbladder te store kuri, etu ena production of bile khan for digestion na, aro blood detox kuri di na moikhan laga gao button te thaka tu. To etu nishina function bishi de etu liver para kam kuri. To etu liver tu bishi important ekta ase, aro etu liver tu hepatocyte cells kurina ase. Cells, etu hepatocyte cells bishi para bona laga form kura la ekta organ ekta ase etu liver tu. Liver tu aste aste para moikhan bhal para nasai kena etu problem olai kena jai. Etu tate para alag alag cirrhosis khan nishina alag alag bimar olai. Ketia moikhan etu inflammation hoi kena etu recovery time tu within 6 months tu bhal hoi jai. Etu hepatitis tu etu ke acute hepatitis kobo na. Kile mane within 6 months tai thik thik time te dawai khan kha lua manage bhal para kura para within 6 months cure kuri jai. Etu khan tu acute hepatitis ase. Hoile bi aro ketia apuni hepatitis ase hoile bi 6 mahina tak bi bhal nohoi. 6 mahina laga upor bimar hoi ase na apuni laga gao te. Enaka koile tu apuni tu chronic hepatitis ase enaka kobo paribo. Apuni ketia chronic hepatitis thaki kena, bhuki kena ahi, ahi kena apuni liver tu bhal para bimar tu sa nai koile tu aste aste para liver damage bi hobo. Apuni la liver tu cirrhosis bi olai jabo na, liver cancer bi dhuribole bishi chances ase. Hepatitis tu types kiman thake koile tu alcoholic hepatitis bi hobo pare, aro viral hepatitis bi, autoimmune hepatitis bi hobole bi pare. Ki para hepatitis tu olai de koile tu infectious ase, non-infectious ase. Aro infectious tu mostly viral ase na, virus para olai dia laga ase. Aro non-infectious tu tate aro related te alcohol na, excessive kha lua khan, motu khan, alcohol bishi drinks khan use kurile bi olai de, abuse of drugs khan para bi olai dibo pare, nohole infected mother para bacha ke bi, newborn babies tai khan ke bi olai dibo pare na. Uninfected person ekta para infected person ekta la use needle khan use kurishe koile bi tate para bi hepatitis tu olai dibo pare. Apuni ketia immune system weak ase, etu para bi apuni ke transmit kuribo pare na. Ena drugs khan olop strong medication khan, steroids khan use kuri thakishe koile bi for a long time apuni la liver tu tate para bi damage hobole bi pare. Kha lua thik time te kha nai aro bimar alag alag thakishe koile etu para bi kuri dibo. Aro etu nai na, viral hepatitis na, virus khan, bacteria para bi kunuba cases very rarely olai de, hoile bi most common tu ase viral ase, viral hepatitis ase. Aro etu kinaka type of virus ase koile tu hepatitis A virus hobo pare, hepatitis B virus, hepatitis C virus, hepatitis D virus, E virus, enaka alag alag ase. Apuni etu liver problem tu ase koile tu ulti kuribole mon jai aro etu hi nina ulti bi kuri di na. Apuni laga pet bishi bikhai kena, especially towards your liver, etu right side phale bi enaka bishi etu abdominal pain bi hobo pare. Apuni laga gao button sob bi etu liver problem hoa para yellowish na jaundice bi olabo bi pare na. Teng hat sob bi pale hobo, apuni la urine khan bi dark color jabo. Normally moikhan olop yellowish bright colors te jai hoile bi apuni ketia hepatitis para dhuribo, bhal para function nokura nimite etu bilirubin etu bhal para drain nokura nimite kidney te etu ami khan laga pisap hobi, ami khan latrine hobi, stool tu bi sob dark color kurina jabo. Pet khan bi phuli kena apuni dukh pabo na. breathing problem bi olai kunuba tu etu nimite. Apuni eku khabole mon najabo na khao te, aro because of that apuni komjor hobo, patla hobo, takat nathakibo, loss of energy hobo. Ketiaba apuni feverish bi olabo na, inflammation ase. Obviously etu bukhar tu olai thakibo, bishi komjor hoi kena jabo. Kunuba te tu anemia bi hoi jai, blood komti hoi jai, enaka apuni la khao button sob bikhai kena body ache khan thakibo, aro apuni eku khabole mon najai kena enaka symptoms tu ahibo. Pisap khan hoile bi, stool hoile bi bhal para pass nokuri, dukh pai, aro jai time te bi eman tan para jai, enaka free para apuni la pet bi najabo, toilet bi, enaka apuni hepatitis hoile tu enaka hoi jabo. Ki ki para test kurile apuni etu hepatitis ase koina janibo koile tu bishi simple ase, khali blood test kuri lobi na, LFT, liver function test khan kuribo paribo. Tate para apuni laga etu liver enzyme, SGOT, SGPT, etu khan elevate kurina thakibo na, increase kurina thakibo. Prothrombin time khan bi increase hoi jabo. Ultrasonography khan, ultrasound khan lobole paribo na. Tate para apuni cirrhosis khan, etu fatty liver khan alag alag tu ultrasound para dikhibo, CT scan khan bi lobole paribo na, damage extension tu kiman tak ase etu apuni etu khan te para bi collect kuribole paribo. Apuni etu hepatitis tu thik para time te manage nokuri kena kha lua thik thak kha nai, dawai thik thak kha nai koile tu apuni koa nishina etu cirrhosis te jabo, liver damage, cancer bi hoi jabo. Management tu kinaka ki ki kuribo lage koile tu apuni etu hepatitis para bimar ase koile tu para tak complete bed rest bishi important ase. Bhari bhari kam eku nokuribi, aram para apuni rest bishi lagi ase. Heavy weight khan na kam kura laga te etu, especially etu tu ekdum avoid kuribole lage. Fluids khan bishi khabi. Kha lua te solid food khan nohoi kena preferably liquid food. Apuni etu olop kha lua tu olop pani pani nishina fluid te bishi khabi. Hoile bi ekbar khai time te bishi bishi nakhabi na, volume tu, quantity tu limit kuribi, bhal para digest kuribo naparibo. Aru etu para aru related problems, complication olabo na, nari khan laga intestinal issues khan olabo. Etu nimite khai time te olop chutu chutu, small meal at a time, bhal para digest kuribole karne etu olop liquid form te dibi. Vitamin khan use kuribo lage na, kile mane tai laga, tai tu poor appetite ase, age te koa nishina symptoms te kha lua desire eman nathakibo, to multivitamins khan dibo lage. Symptoms hisab te homeopath para etu apuni khali liver karne focus kurina nadibo, apuni laga whole bimar hisab tu sai kena apuni ke etu dibo. Aru koa nishina moikhan etu homeopathy laga dawai khan bishi effective ase na, within few months te recovery tu bishi bhal para ahi ase. To etu karne leaf tea nishina syrup khan ase moikhan, aru related Gelitonum khan nishina ase. Apuni hepatitis para bimar ase koile tu apuni dawai khabo aru time and again jai kena gao sai sabo na, blood test khan kuri sabo, olop tu improve hoise na nai, etu hisab te apuni la duration hisab te, apuni laga condition tu sai kena severity hisab te apuni ke dawai khan tu dibo. Etu karne apuni management, treatment tu bishi important ase, aru diagnosis koa nishina time and again check kuri thakibo lage apuni hepatitis para dhuri kena ase koile tu. Alcoholic hepatitis para bishi manu muri kena etu moikhan percentage tu bishi high ase. Etu karne etu laga bimar para moikhan olabole koshish kuribo. Etu karne para tak kunuba etu para suffer kuri kena ase koile tu apuni ghor te hi nabohibi, hoile bi you go to hospital. Coming videos te etu specific koa nishina viral hepatitis laga alag alag hepatitis moikhan etu laga moi briefing dibo. So aji karne tu yate kata ekta para yate khatam hobo. Thank you.